Khulumkha takhuk tei bukhuk song, Kok Tripurani jorani kok pandao. Tabukni jorani kok jotoni se nangmani jorao chwng jorani kok salainai. Tabukni Tripura hasteni Tiprasarokni thwngrwngni tongmung, tabuk wngwi tongmani o jorani jotoni se kotor kotor patimungrokno, oborokno chwng tini salainai. Hinkhe chini loge o jorani kok pandao chwng tini ringwi twi phaikha chini takhuk okra, hasteo bisi kwbangma romwi thwngrwng thwngwi phainai, belai kheno emotional tei kaisa bodolni bahaino bo achukphang eba president tongo tabuk, IPFT Tipraha bodolni achukphang norok jotono sai mankhna takhuk okra Aghore Debbarma. Bono chwng o jorani kok pandao phai lamso, ringwi naharkha. Tini jorani kogo o jorao patwi tongmani tongmungrokno kok salainani bagwi kha khai norok o chini jorani kok pandao paiyasak jora chini loge tongnai. Hinkhe da nono hambai chini ringmung bai phai sokphaima bagwi, bahai tong? Kaham tongo. Norok ringma bai bo ang belai nokno hambai. Jora jora omo hai kok sanani jora mama bagwi. Tiprasarok Tripura o mane rajniti khailaimani, thwngrwng khailaimani 70 bosor hai kalaikha. Gonotontroni o vote politics hindi, mane election hindi, luku chongraida rok hindi. Nwng bo haino chakra wngjak kha ba, 70 rok de kakha boyos? 70 kaya kho. 63 rok. 63 boyos kakha. To phano nugui to, mane belai chini se to onek no chakra. Hinkhe aswk chirigwi phaikha hapong hatai, twima twisa, Aghore Debbarma hinkhe hani bagwi kok sanai, hani bagwi khakla buthepnai, siniya hwnai se kwrwi Tripura hasteni lukurok. Tabuksa jora nwng je choba khai phaimani, bwkha rwya khuda, topha lengya khuda, bo bahai tongkho no? Le le lengya khu, bwsakrok belkha, bwkha belya khu, kamna muchungo, kha khamo, nugui, tangwi kha kham, nainaimani personal interest ni slai dophani interest no belai khe ma uansugo. Ang successful wngkha, bo successful. Ang lam kotor, kuchuk kotor kaphano, dophale tabuk yokya, bo phiyokjakya, tabukbo phiyokjakya. 70 years wngkha, chwng wrong, wrong lama twi himmani bagwino chwng tabukbo yogwi maya khu. O yoknani thangtini kwbangma bodol kwbangmano eko pherlai tongo ideology. Arono tabuk bwkha sao. Ang sak sakno ma uansugo, ang da belai sina de hwnwi. Ang sak sak question khlaio. Ang da belai sima bagwi ang bahai khe wng tong hwnwi ma uansuk ta. Ang swngna muchungma hinkhe Tiprasa rokno tabo rajniti khailai khe thwngrwng thwnglai khe, hinkhe kwtal motha kha khe bo ideology san hwnwi swnglaima khano. Boni tamo ideology tong? Romdi INPT regional party ni kok no saka, IPFT nwng yakar kai phimino IPFT ni ideology ni kok saka, tabok nwng je party o tongwi tongo IPFT, Tipraha a ideology ni kok, NCT ni ideology ni kok, eba Patal Kanya ni TPF bo to phano abono political party hiya bo social revolution kaisa motha se hino, dopha hamkrai motha, kintu political hinwi gosena naiya. Aborokni ideology, actually ideology bai Tiprasa rok mwthangjagwi de mankho. O ideology tamo? Mwthangnani lamao kha baksa, khuk baksa khai mwthangjagwi mano. Komorile thanglak. Tamo khai chwng sak sak belai ego wnglaimani, obono chwngno chaya khlaima hai nukjago ang. Ang taisingno samani, ang IPFT yakama khlaiya. Aro mot pherlaikha. Pherlaiwi abo mistake bo hwnlai mano. Abo kaisa decision o kaisa mistake wng tini chwng deralaimani khlaijak ta ang. Bai khe khlaijak, thikno khoroksa khoroksa chaya khlaio, hai phano chwng abono khuktwi monok lai mankhai hamkuk kamu hai ma tong ta. Tabuk phano a bodolo tongwi tongkha ma, a party A party tongkha ba demand no twi changa khlai tong malai khamo hai ma tong ta. Tar mane tabuk phan nini IPFT NC bodol proti soft corner tongkho kaisa jaga o. Karon khwnadi, ang bwsano pusi twi pusimani. Romdi chwng agi rogo nugo. Agi to datino kaklaio Tiprasarok. Kailaio, kaklaio. Jephru o je bwrwi, bini nukhung songchana phuru bo jan pran rwi kwbangma ajikha nukhungni bagwi. Kintu agi rogo kisa chukili rok wnglaio bwkrajwk song. Hwnkha bwrwi jephru bo nukhung yakarna phuru khai bo bwkha jala wngjago. Bwsa bwtwi bo baglai nalaio. Haiphano bo kabwi ongkhorwi phaio. Abono ang waisa waisa rwchap phuru khai bui tamo bo hai rwchap hwnwi ano hwnta. Nwng bai chatwi se ma chaya phano, chaya ang boro tongno. Nwng bai kantwi se ang ma kanya phano, boro ang kanya tongno. Nwng bo ta chadi, ang bo chaglak, bolong mapla chato hwnwi e bwrwi rwchabwi kabwi phaio agi rogo. Bini kaimani manwi rokno, takhuma rapha hwndi, mwkhwi tongphano bo raphurwi kai phaio raphurwi. Bo ma tongliya. Tama chathun. Chama chathun. Nwng bo chaya, nwng bo ta chadi, ang bo chaglak, bolong mapla chato hwnwi bo kabwi phaio. Abo kintu borok bul bekha khlaio. Bo tamo hai khe rwchap. Ang waisa rwchap phuru amo bul bekha khaita. Kha amono ang len len hwnwi sara Tripura bu jaga ang thangya tongkha ba. Bu jaga ani yakung kwlaiya tongkha. Train o 2009 ni simi. Train maya ticket. Khitai lwng gana train o haino roklai thulai phaimani sal tongo. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 jora. Khe aborokno to kha khamnai. Khe ang jeta achievement nahari chwng uansugwi thangmani, aro sogwi ya khe kha khamlak diba? Kha khamnai bwle. Ani soft corner tongo, mane ang tam naimani, ang simi ya chwng tam nailaimani. Naharmano tei soft Nahar, ang mane aro political benefit ni bagwi ang soft corner ra. Ani soft corner khe aro o je tabuk IPFT hinwi tongma jaga, na na hwnphano borok Tipraland no hamjagwi tongnai rok tongkho, chirikhoklai tongkho, tabuk khoklai tongkho, 23 August palai thangkha, kwbangma jaga public rok tabuk sanlai tongkho, kintu abo jora jora gap phaio, bai khe phai hwnmani Kemchenna Reddy, Andhra Pradesh ni, agi Telangana ni bo kaisa probokta, kintu bono Mrs Gandhi, late Indira Gandhi tam tam khai bono tubui CM rok khlaikha. Aphuru gap wng thang rakha. Kena hai phano Chandrasekhar Rao phai tabuk Telangana rajyo no nahari pai phika. Obono ang bwkha baiya, mo kaisa gap. Chini period bo phaiya khuna. Tabuk jeta ang swngna muchungma hinkhe, dara, nini agini je party 2017 o BJP bai alliance wngkha, alliance wngnani swkang Narendra Modi, Amit Shah bai malaiwi modality khanani ADC o kwbang kuk borokno, kwbang kuk joto ya, kwbang kuk asono achuk batai rinani o kokrok sawi Tipraland ni sanmungni bagwi modality khawi, abo modality ni report rinani amtwi rok sawi, haphango phaimani haphang tabuk prai 2 bosor katwtwi wngkha sorkar, IPFT BJP ni sorkar. Tabuk thangnai Lok Sabha o alaida alaida khe bachalaikha, kwnwi khe kwthalai bachalailiya, IPFT ni vote percentage kwbangma jagano, je je jagao IPFT Bidhan Sabha bachakha, joto jagano prai chenkha, chenma hai wngkha, except nini Kanchanpur no yakarkha hinkhe motamoti joto jagano chenma hai wngkha, chenkhano. Hinkhe khe tabuk toisa bwskango ADC chongbari phai tongo. ADC chongbari ni swkang bwskango bo IPFT press meet khe sao chwng khoroktham as a ratio, MLA ni ratio onusare khoroktham montri mana kwlai chono tei khoroksa montri ridi hwnwi sanmani modality committee ni report no dakti prokash khai abono karjokori khaidi. Dui, tin number hingkha khe ADC ni taboni chongbari o ba ADC ni election o chono maximum seat o chono batai rinani bagwi ridi. Mani o BJP bai IPFT ni chemistry bobo hai ma tong. Yang khe sai tongo, nini BJP ni o jama oroni montri okra chwng bai Tipraland ni kok twi kunu salaimani kwrwi election ni age bo haino, o Bidhan Sabha election tabuk bo haino ADC o chwng kaisa no bachanai, aro kono IPFT bai chwng alliance wngya. Ha, ekok babe BJP ni bachanai, hinkhe o IPFT rok hinkhe tamni bagwi sanwi tong chwngno age rwjak kok rok supungya. O tongmungo nwng tam kok sanani muchung, o tongmung IPFT bai BJP ni chemistry thinango Tiprasa rokni bagwi bwswk jora, mane Tiprasa rokni je o naharmani, norok nahar laimani, o bodolno sochai twi phelaimani Tipraland ni sanmungo, ulo twrwk twrwk sanlaitini swkang haphango tongwi tonglaikhe, anyhow, Lok Sabha bo tongnai, Bidhan Sabha bo tongnai, tabo ADC bo tongnai, abo hai da? Abo to ang to bong dol rwya liya do. Ang bongni a dolni ideology no to ang tabuk sai maliya. Borok tamo wngwi jani modality khaka ba Bidhan Sabha o Lok Sabha o bwchalaikha, friendship lorai, abo to bong dolni bepar. Karon abo to ang tabuk abono sanani kok buya. He diba? Ang bai khe abono tabuk sanai ba. Karon bong dolni, bong dol tabuk bong tam khai decision nalai khai. Abo to buibo sinai. Hingkai o je fail khaikha hwnma rok, aphuru juar kakha. CAB no twi rajani phaisingo borok thangkha CAB. Citizenship Amendment Bill no twi kha nangkha Tiprasa rok. Abo ang khachango abo Congress no hamjagwi rwmaya. Abo CAB no narwkna hwnwi rwlaima se. CAB. Abo Congress no hamjagwi rwmaya. Abo bai bo kha ta changso. Chini Congress paikha, chwng paisinai hinwi. Ar je tabuk vote komijaknai rokbo khabo thwina kokya. Tumung soi soi khe borok Tipraland no ao chwng nango hinwi feel khe abo teisa revive nani tuglak hinwi ang khachong ta. O jaga tei kaisa swngno o swkango 20 tarigo Youth IPFT West District ni torof theke ADC amchaio bon dakholaimani Tipraland sanwi haino hai rosai nalaikha. Oro baksa baksa lukurok phone khaiwi chono kha rwjaak laimani kok saka. Dosa dakok kha hwnkhe ba Tipraland sana hwnwi bon si dakok kha hwnkhe ba tamo hwnwi haino hai rosai nalaikha. Obo khe? Abo to ang bo a kong kok ta hinsa kha bong dong bepar. Hai phano nichoi party o abo decision najak liya na. Swkang hwnkhe tamni bagwi hwnbale abo to nwng kaisa saka songothon ble. Bo to party ni kaisa wngko approval nana nang ble. Abo to niyom, jeto raida ta. Herba. Abo budai khlaijak liya na hai ma tongo ang. Acha. Tabuk hwnkhe, tabuk je regional party, national party, takhuk okra Ogur Debbarma no bo jagao twlangna ringjak kha hwnkhe nwng thangna muchung, ba nini a Tipra hao do kochoi tongna muchung, na ringkha hwnkhe nwng bo party o thangna muchung? Muchungmani kok ya. Ringma to o 2017 ni lama kasupuru ang 15 ta 16 tarigo nwng bai no kaisa kok sapurmu. Aphuru bororokni bwkhao nangjakma bagwi ano phaiwi, aphuru no phaisidi kiphildi, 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 mane IPFT kwthaphidi, kwthaphidi hwnwi phaikha. Phaima baluk kha, baluk yang ya. Even borok khub chakra, ang bung kailiya, bo hamya nogo. Bo belai wngko bwkha mane chaya wngwi tongo. Haiphano bo ani oro riska kai phaikha. Ang bono maksa, "Dara, nwng phaiya bo, ang telung khaikhe ang thangkhamu. Ang muchung sukha phainani," hinwi. Hwnkhe ang bini aro ma thangkha. Thangwi bo kwthaphidi, bo Noren babu bai kwthaphidi, thangphidi, hai khe sapaikha, saya wngya. Hwnkhe ang bo chaphan chaya phano logi twi phema bwsarok baksa soyo, baksa saya, hwnkhe ba naising ma tongkha ble, abo to bui bujiya. Sokhe thikno baksa soinai bo tong ble, he, ama kwswk kwthaliya, babu nono aswk kosto sasti rwkha, kwthaiya tongrana hai hwnwi ble agirok bo. Thik a family ni wngko hai nwnglai tong ta. Hwnkhe tabuk idaning bo phai tongo. Ang thana muchungo, muchungya, ang Tipra hao kochoi tongna muchungo, muchungya karon chwng khainai borok. Ani naharmung abono fulfill khlai da thangmano thwiya chini swkang, abo khe ang uansugo. Ang agibo sao, tao sao, ang montri, MLA, MDC, ba jekhuno ei aboni ukulok khabor miya. Ang khabor mani hwnkhe chwng oro mwthangjakna nango, chwng oro chini dophano phiyokjakna nango, abo se ani swmai. Aboni bade ani tabuk swmai kwrwi. Bui tamo hin hinya abo nang naiya. Na, ang swngmani khe bo bodolo thangna muchuk, tamo thangna muchuk. Muchungmani kunu kok ya. Nangkha hwnkhe necessity mother of the invention. Proyojoni tagide je dol, je bodol, Tripura o statehood nango hwnwi tonglaio hwnkhe, jotoni unification wngni khe ani kunu objection kwrwi. Ang bwkha kuar khaino ao phari kwthalainai kok kwrwi. Mane nini mudda kok hwnkhe statehood je jaga, je motha sanai bwkha bai, kha bai, khuk bai, yak bai je sanai, o motha bai no nwng unification joto bai thansa wng thangnani, tongnani muchuk. Hwnkhe tabuk je IPFT ni nwng, borok je statehood sanwi tongo, kwbwi kwbwi de sanwi tongkho, lukurok kwbangma jehetu nai tongma ba nwng to khoroksa chakra, nwng khe bahai ma tong, borok khe kwbwi kwbwi no je sanmani sanlai borok, chwng statehood no sanlai tongkho, hinkhe o hai khe jodi sanlai haphang khalai thanglai khe hinkhe bondo khaio, bondo withdraw khaio, wnglai khe hinkhe bodolni bisingo kagwi tei kaisa bodolo thanglai hinkhe tai bwswk chalnai khoti statehood. Ang thaising saka, Kemchenna Reddy srapsa wngwi tlangjagwi CM wngkha, wngwi bo amo pogwi ma thangkha. For the time being, obo hai phano wng tongkhna, jora phaiya kuna. Hwnkhe sano sanya, sannaino bangma nukjago. Aro bo netritwo rok tamo uansuk khai tong, abla ang aswk rwgwi bo naijak, bong a nogo bo tongya ba. Kintu sannaino bangma nugo. Jemon romdi ang tau ma sanai. Krishna Kanto no lengta phoi jora wngkha bo. Bwsa sikli, sikli tongtho tei lengta wng manai, abo bwswk bwkha khamgwna bo. Naidi. Hwnkhe aro Kotoksori thwinani saka bo kakha. Mane, amo not in, amo emotional ya. Bwkha bai naio. Bwkha khamo. Bwkha sao. Muchung liya. Yokna muchungo. Oro tongbaio borok. Aro nari 50% ma tongnai. Jesik jesik tongya phano. Tau je borokno bodol torwi tongo, chini bodolo phailiya, chwng abo wrong step o kaisa yapri seka, jeta abo chaliya. Bujikha da, abo kintu sanya wngya. Hwnkhe nai naikha, sanya bo kwbangma tongo. Aborok to samalochona khaibo lab kwrwi. Kintu chwng tamo wngnai, abono ang uansuk ta. Hwnkhe tabuk kok bara kisa ma sao. Ang tini uansuk naikha. Kaisa forest department ni example se naidi. Nini Jompuijola, Takarjola, Gabordi o timber dugan to tong Tiprasarokni. Oro le tong bwla sla, burung burung. Kat phalnai. Mata, to tong nini. Tiprasarok to tong. Ang kubuni jagani kok salia, Mandwi to tong. Borkathalo to tong, Esrai to tong, tamo khok khogwi ma phalsla, tamo khok khogwi nwng eko furniture ma tan. Mane obo hwnkhe ang sing sing uansukmani power, chwng statehood sama khe power. Abo ha baglainani miya, nok baglainani bo power sano. Ani tabuk eko Na, nini o forest ni je timber ni shop ni jeta kok samani, Tiprasa rok hoito ba a business o thangwi a registration khainai bagwi bo khogwi ma phal. Aswk business khainai kwrwini bagwi, nini license kwrwini bagwi nwng khogwi phalai ta, nwng bo aswk rita bui hai khe license. Acha, nwng ang nini kono nukha. Ilis a phalmani, o phalno, phalo, Lake Chomoni bo. Tang kasosla. Environment tang khai khipa chwngno. Uko khai bwskang twi khe phaio, hapde, hapde hino bwskang doga soi tono. Abo kebo nukya. Hapaidi se hinwi tongo Komol Koloi bini o tamsi kamo, o studio o doga se soi tongkha ang bai hapainai. Chwng kha amtwi doga sojak. Orthat nwng provision to tongo registration khainai, tophano Tiprasa rokno registration khainani a poristiti rwjakya, business khainani a sep rwjakya, license khainani a sep rwjakya, nini silsamung khe abo. Silsamung, abo silsamung bai abo ekdom fact. Karon jor jaga chwng nukha, ang agi muitu mano, chwng jephuru higher secondary rwi tonglai phuru, aphuru Tiprasa rok TCS officer kwrwi kho. Kaisa sailu, o koni, agini secretariat kwchamni ukulogo. A sailun thani simi chwng eko ST, eko attested khlainani thang mano. Tei kuno officer no nangya. Abo nuk phaijak bwle chwng. Abo hoito chwng borokno blame rwmaya. Hwnkhe abo mentality se from the beginning abo hai wng phaijak. Abo kuya. Tamoni himba ang tamo example ma rwo. Ani busuk. Bo khikang khe ang khikhor sui mano. Ani ahano jwng busung chang maya bwla. Abo khe blood, thwi. A thwi se soton laio. Ang Biplab babuno bo dus ya, Manik babuno dus ya. Bong blood sotono. Chwng khai tamo sotonya. Chini bo sotono maya. Kabwi muktwi phaiya chwng. Obo ahaino thangchinai. Norok le tan bagwi hai khe soton laiya ba. Dus ta nini se bwle. Environment sotoni miya, dus ani bo. Nwng bai. Ani bo dus. Khwnadi. Praha bai. Tai khorsa le bo dus go gosi ba. Ang dus gosika. Yes, ani bo dus. Tai khorsa leader to bo gosigla. Abono nang sao. Nwng tini obo to kaisa udaharon se, abo kaisa instance se, je thwi soton laiya. Chini Tiprasa rok thwi boro soton laikha. Chwng nukha bodol kwbangma tabuk. Nini yakar kai phaimani IPFT, NC ni, nini tabo Tipraha, INPT tongo, NCD tongo, kubuni teibo chikon chikon GMP tongo, Patal Kanya ni abo tongo, party aphan borok party abo tongo. Phiya norok hinkhe borok thwi soton laima nangkha. Kwrwi, CPM ni to Ganamukti Porishod ni ring khe phan phaiya. Tai rok khe chwng thobo thanglaio thansa INPT, IPFT, IPFT Tipraha, NCT, Patal Kanya, ba kwbangma organization ring khe chwng thanglaio. Nwng Tiprasa, GMP rok to kuno dino phaima nukya. Pha phai, phaiya. Salsa bo phaiya. Mokolo kwlaiya. Chwng le phai phano kok salaio. Borok khe kok sana swk logi maya bwle. Hwnkhe abo tamo bubutwi nature chwng wng tongkha. Abo to aborok bo uansukya. Hwnkhe obo hai nature. Chikon chikon khe kaglai thanglainani, kaisa bodol kisa chakha kha, chanani chatwtwi, romdi norokni o Tipraha statehood sanmani, abono kwbwi ang nini nwng jeta sanmani nwng oro thwiya sak o sanmung tongnai hinwi nwng ano kwbangmano saka. Phone bo saka, nwng bai malai kok salai phuru bo Komol ang obo maya sak oro tongnai, obo bai thwinai, obo bai ani langma hinkha. Obono jodi Tiprasa no mwthangnani lama hinkha khe, thinango je chikon chikon regional party tongnai rok, borok je tabo juda juda sanmung sa tongma rok, a statehood no thinango mwde ma sani no. Ang uansukmani. Tai lama maya wngnai. Tai lama maya wngnai. Karon Sixth Schedule jephuru sano, aphuru nwng nini hano bagwi nai khibka. Karon chwng chukliya hwnwi, puila Fifth Schedule, 67 o TUJS, aboni pore 69 o Sixth Schedule phaikha. Karon aphuru to jephuru Sixth Schedule sano, aphuru to Tripura Union Territory siko, wngya kho, full fledged state wngya kho. Kintu a jora chwng Madam Gandhi no sana nangmani. Nini refugee problem nwng solve khaidi. Chwng 1949 15 October o chwng majority tongmani, chwng minority wngkha, nwng solve khaidi. Chwng to minority wngna bagwi norok bai haiya ble. Ha kwmai thana bagwi wngmaya ble. Nwng tamo solve khaidi hwnna tongmani. Chwng khai Sixth Schedule ma rwnai, ma rwnai se wnglai sio aphuru. Hwnkhe ha bagwi rwdi, ha bagwi rwdi hwnkha ble. Hwnkhe chini bodolni bising je ha bagwi rwdi hwnai TUJS ni tabuk biphiring rok. Borok khai tangwi chini hano bangna hwnwi tong ble. Chini ha bangnani ya ble nono Sixth Schedule o nini power kwrwi. Education o wngkha se tamsiko primary school jora. A primary school bo under the control of state government. Director ni under se tabuk principal officer rok. Hwnkhe niki separation da wngkha. Borok wngsa nwng. Bo jaga nini nwng joto niyok khaimani tam khai niyok principal officer bo state government ni no. Joto state government ni mangsa rohori tongbla. Jemon romdi wngko chief secretary rok IAS rok hwnkhe India government, union government rohor wngko bo state o. Hwnkhe obo nwng tabuk je wngko Sixth Schedule rohoi tongo ba jotoni state government se nwng under state ble nwng yok maya. Yok maya, ang okhor bo yok maya, ano same party. Ang bo maya. Na, abono ang jeta sanani, swngnani muchungmani hinkhe, Tiprasa rok, nini statehood no nangsini ADC amchaino twi abo ya sara tei lama se kwrwi kha, kuplung wngsoka o jaga o. 37 lokho ya o jaga 50 lokho phano borok tongmani Tripura o hapjak. Aborok rohornani tei rohoi si manglak kha. He, o kok nini o kok o Tiprasa rok hwnkhe je regional party hinwi twi tongnai rok, national party phan tongwi tongnai rok, bophoro sichano, sichai de manno? Nini o sanmungo borok sogwi de manno na sitwi twino sogwi ang tongkha? Omo hai bo wng mano. Thanai khe Komol bai ang wngkha. Tai baki pha phailiya hwnkhe nwng khai, nwng bo mwtai khanai bwle, ang khanai bwle, nwng khakla buino o ha, o jat jat ni thwinai. Khe nwng o je sanya bo ma thwinai. O paikha do, o jora o tamo sijajak liya. O officer kotor kotor bo, borok bo salsa no ma uansuknai, je sanya rok. Borok, agi Komol chwng sanmani, bahai khe ang uansukjak liya, chwng uansuk liya, amo hwnai. Phainai, phainai. Abo khe ang, ani thwi bini ang siri mano. Hinkhe tabuk lukurok sabo bai thangnai? Ogur Debbarmani Tipraland, Tipra ha bai da thangnai, IPFT Tipra ha bai da thangnai, na IPFT NC Debbarma bai thangnai, boro thanglai sinai? Ang khai hino, ani logi ta phaidi. Tang phaina sa nwng, ang unfit leader, ang jogyo ya. Hwnkhe ang saphuru no borok poito chakhamu. Ang ki saing saing claim da khaiman? Ang soi soi leader hwnwi ang maya. Ishwar simji Jisu bo saka bwle ang ya soi soi, ani apha simi se soi soi. Saka bwle, soyong Jisu poito. Hwnkhe ang khe saida manba, ang khe pure leader, ang no greatest leader hwnwi sai miya bwle. Hwnkhe nwng khe tabo NC no greatest leader hwno, bono soi, nwng khe soya, nwng khe soi leader. Soi sui hwmaya, bono soi, bono soya hwmaya. Tamoni hwnba public no abo ulo nungnai. Hai diba, ang khai sabo. Abo khe nini kok khe judge khai di, sabo kwbwi sabo tatal. Ang abo bono bai khe identify khe ang to malik ya bwle. Ba da bijino chaya hwnwi sanai, abo ang identify khaina mani ya. Da NC no khaina abo ang identify malik ya. Malik khai jonogon. Ano khainai bo jonogon no malik. Nono ei gornai bo jonogon no. Nwng jemon hasik hapung bokhogwi twi harpek kai nwng jaga jaga awai khai Tripura ni wngkono phunugwi rwkha. Abo Komol Koloi sana nangya bwle ang phunukha hwnwi buisa sanai. Komol Koloi ni kok Tipra se phunugo hwnwi. Hai da. Nwng sana nangya, ang oborbo sana nangya ta. Abono no ang o sinar muchungmani tei kaisa hinkhe khe nwng kha, nini nwng kha rwwaio, kha riyogo. O bugra, o Kaitor ano tisai phano tlang thangsi nwng jora mankha hinkhe hwnwi waisa waisa nwng ano sao. O dophani bagwi uansukha khe, o hodani bagwi uansukha hinkhe. Statehood no nwng sanwi tongkha, statehood sara nwng tei lama se nukle, tasingno a kok no kok. Tabuk nini o Tipra ha to mosom sasing tongsu. Kisisa, mane kisisa, kubuni tulunai. Hinkhe single se, not only mosomsa. Single. Hinkhe tabuk je statehood sanwi sorkar se achugwi tongo, thinango bo ADC o achuknai hinwi imang nugwi tongo. Borokni samung humung, borokni sanmung, bahai khe sankha hinkhe teibo lukurok borokno pannai, bahai khe mannai, abo hai rokno nini kunu suggestion, nini motokmani, borokno samung khaimani nugwi chajak wngmani rokle tong. Acha, tei kaisa. Ladakh ni Jamyang Tshering wngko Gamai lingana na? MP. O swkango, ani sai cherai si boyos. Nini sai, o swkango nwng mo nukjak. BJP tongtwtwi bo sani tong lala. Ebong Amit Shah ba Rajnath Singh poito table thap wngko rwkha, ya khorok kabla. Bini kokno equality ni kok sawi. Bo wngkono, tam khe Ghulam Nabi Azad no saka. Equality hwnmani bur equality wngkha. Kwnwi central wngko university wngkha. Norok Jammu bai Kashmir o tongkha. Chini Ladakh o tamo khaikha. Chwng 70 bosor wngkha fight khaimani. Ang tini BJP ni MP, ang kha phurkha, kha chajakha. Bo BJP tongtwtwi khaimano hwnkhe. Oroni BJP MLA rok khe tam sanmaya ang IPFT ni neta montri wngkhe sa sagraiyo. Bo bo Tiprasa ni vote naina thangna ble. Aroni MP tumung bo saimano hwnkhe. Nwng khe tam saimaya. Borok bada. Borok kasumung tong nono. Nini jat khe komorwi se thangkha. Salsa nwng BJP ni MLA rok phano salsa zero point o thangkhai nwng borok bwchanai. To nwng bwsai MLA wngkha, nini bwsa, nini busuk borok bwchanai. Political borok khainai nwng. Tai kisa Congress no sana muchungo. Telangana nwng ri rwkha. Congress 13 ni last 14 o. Rwkha na ble? Aphuru Manmohan Singh, Sonia Gandhi, borok sai bai Telangana wngkha ble? Borok kiri. Nwng BJP ni tai srwng muchungo nwng 2000 ni Chairo da tin wngkhana na, wngkho statehood wngmani ang pokha. Jharkhand, Uttaranchal, Chhattisgarh wngmani, BJP wngkhana bwle, ang khai, ang tabuk Modi no thangkhai swngna muchung ta. Swngna muchungo nwng obono provide khai ri mankhai BJP, Congress, chwng khai tamo aparat khlaikha. Statehood to chwng wanjwi rwkhlaina saina bwle. Chwng necessity mother of invention. Chwng komornai wngkha, komorwi tongkha, paisuknai prithibini o Tiprasa jat, o 184 jat, komor sinai je tabuk Sixth Schedule wngmani, aro chwngni pan chwngno 66 department rwi, home rwi, finance rwi chwngno mwthang sidi chwngno bwle. Bujikha. Nini abo to chwng age bo saka, tabuk saka, tabuk teisa lukurok teisa khna phaikha. Kok hinkhe BJP ni MLA rok to achuk thai kwmajakna kiru. Khuklai saka hinkhe statehood ni hai wng tongkha, chwng kwmana nai tongkha, chini ostitto lorai wng tongkha. Borok tamo problem wng tongkha, borok abo porjonto se borok bukhuk phiyogwi tabuk sai maya. Abo hai ma tongjago, ta baksa baksa nwngbo ma tongjak na. Hinkhe bo BJP bai kwthaui o assembly o tongnai rokni kok tasing ang swngmani, IPFT rokni kok, borokni je borokni samung, borok je Bidhan Sabha o abono kok tisaya, borok baksa baksa so borok Modi naro, Amit Shah naro se sanwi abo, o Tipraland ni kok se sawiya. Hinkhe nono abono swngmani, norok kha rwya de. Borokni samung nugwi bahai khe borok samung tangkha khe o statehood manwi man, teibo samung doi man, a swngma se ang. Ang khai khwnadi, aro khai ma sanai, nwng tek ma khlainai, sacrifice, bubutwi sacrifice, life dedication, without any interest, nwng personal interest no wansukyawi, dophani interest no wansuk ang khai khlai manai. Tar mane nwng minister yakar phaisidi, BJP bai yakar phaisidi. Sana ba, ani kok to nwng bujing paio. Ang le tam sanai se bono nwng yakar di hinwi se. Mane dedicate. Pura life no tek khlai di. Abo hai nwng Komol Koloi bo tek khlai nang kai, ang ordo bo tek khlai khai bo tam mai nai ba. Man, maya thas thangya ta. Kena ang bono sai nwng amtwi yakar di hinwi sai maya bole. Hao karon bini bo tam wansuk tong. Abo tang sai maya. Khale rwai tongna borok jebabe tongwi tongo. O, ako agi Dosor babuno rwchapma hai, Dagur Mohono. Twi kotor tongnai, a kotor le toksai maya tongkhna. Bwkhani kokno sanai le sawi maya tongkhna. Khna de, khna di, takhukrok bukhukrok hinwi agi Dagur Mohonni rwchapmani ang muitu mano. Twi kotor tongnai, a kotor khai toksai maya tongkhna. Karon tamle toksai maya, abo belai bwkrang, ani khitong torma de, ani bwkar torma de, tamni bagwi toksai maya. Abo nil nangjak atha, wngko. Abo a twi phano aro bini abo singliya. Waisano bono a nil bai atha bai tamsik bono abo gerebwi tonkha. Abo twi. Toksai maya wng tongkha. Orono chwng. Hinkhe ba chini Tiprasa rok kwbwi kwbwi tabo Krishna Kanto KK hinjaknai. Krishna Kanto hai dophani bagwi sajwk sikla tongthok twi se langta, chingta wngwi haktorni lukurokno phunukha chwng obo naio. Abo simi ya, chwng lahar kaso phuru no, lahar kaso lai phuru chwng thang phuru bwrwi rok mukti bai kungtwi bai khe chwngno kabo. Chwla sikla rok je hao hao khe Tipraland sano chwng, chwngno mwthang di Modi hinwi khakla buthebwi kapma, kap laimani. Aswk kwbangma sikla rok kap laio, aswk kwbangma chini bukhuk rok kap laio. Chini moha, chwng mohaino kapna muchuk, ang mohaini bwskango bachajak phiya. Bwkhano aswk khe khasebwi, bwkhano aswk khe kwrak ma khaikha, tini le ani mukti tak khiklai thun mwtai rok. Karon media mukti khiklai phunuk maya. Media mukti khiklai phunuk kha khe abo one side se ong hwnwi chwng kha kwrak ma khaikha, bwkhano mas tonkha. Phiya borokni thinang, obo hai khe jodi nil nangjak hwnkhe borokni thinang boro thangnaisa. Kwbwi sannai rok orai porai wnglak na. Abono belai kok kutuk. Netritoni ba uansuk-laimani pheri thangkha hwnkhe abo to wngya. Bisi twng kolokni kok ya abo. Srapsa bai no painai. Ang phano tabuk ha ha len len hisai tongo borokno bokhorok phalkai angbo twng logya. Haino bwrap saklainai. Abo upai kwrwi. Karon jonogon thansa abo. Nwng hisab ma khainai. Tini Komol ano thokka ba ang bono thokka. Khana khaina ang manjak thanai kintu. Abo khe ang sadu sabdan. Mangnai. Chwng oro tini thwi tonglaio Tiprasarok. Kwbangma bodol amtwi wnglai tongo. Abono realize khe tau romni ang land ni twi kok sakang kai ba agi personal attack se khaiya ono. Kaisa neta tong ta ang bung kaiya. Ani personal attack mang khaio. Hingke ang bono sakha ta, nwng bai to ang ha seklaiya ble. Nini ko korai aswk tainya. Nini musukni yakung tainya, jaga bo seklaiya. Tangwi nwng ano bazar burum burum amtwi khe attack khai boktita rwba hinwi ma hwno. Ma hwn ta ang bono. Ang to omo saklai, chwng tamo oro tini tamo ba. Tamo wng thangkha ba, tamo nwng chwng uansuk laina bat, lai liya ba, berma phalnani, alu phalnani. Kisu su maya ble, kunu kunu ko. Ma aswk, ma aswk ya, kwbangma hatio ma aswk ya. Tamo bwkha kok saliya da nwng. Chwng bwkha kok salai liya da. Bwkha kok ma sanai. Jampuijola kaisa hati, Tiprasa rok mang tongma se, abo hwnkhe mini Tipraland hinjago. Tao, wngwi mano, kintu abo bwswk din tiki nai. Karon ang waisa neta o thangphuru ma saka. Wngko 22 tarik June 2016. Puila. Neta, aphuru neta chwng khaibya ko. IPFT wngwi ano, tamsikamo, Atul Bura bai Riba. Riba khe Arunachal ni Atul Bura khai to sini o nwng. Bo phaidi, o opportunity no Debbarma ji miss ta khaidi. Sabaidi. Thangkha. Thang, tao tangkha ang. Aphuru Ramadop tongo, Ojoi Jabewal tongo. Saka, chwng thangwi ma san. Sixth Schedule manjak. Sixth Schedule tabuk 13,866 Manik Babu, Radha Babu no dagi allotment rwkha. 35,566 forest right ni jaga o maya no no rwkha. Hai khe tabuk lokho Delimitation chwng thangnai khe. Lokho lokho habwi tongo. Abo corridor Tripura wngkha. Illegal habnai rokni. Chwng to Sixth Schedule to tongla khano, even chwng already affected. Assam khai affecting, North East will be affecting wngwi thanai. Obo hai wng tongo, alarming to us. Saka ang, aphuru Ojoi Jabewal wngmani BJP ni leader, ang bai ani yak si aswk, nwng ja samani abo ekdom genuine kok saka. Debbarma ji hinwi sable. Kintu abo hai khe nwng ma sanai le tao muri no. Ya neta ang khe pai nwng ma sanai ble, tangwi ang nang, nwng Amit Shah no ma sanai, ang tangwi nang. Ang tangwi Tipraland ma salaiya da? Sanai kwrwi. Se sogwi kha ba, se sajak ya, abo hai rok ni kok le, nwng khe tam hin, tabok se jora se to sajak khna. Se sogwi khna Modi ni khunjuro ba, Amit Shah ni khunjuro. Sogwi khna, tamle sogwi yang nani. Sogwi ni kok ya. Kintu strongly nwng ma sanai ble, o jemon ukilo, wngko o court o argument khai phuru je, bai bai argument khai, jemon age Manish Kar Bhumik argument, tao khai Piyush Biswas. Nwng abo hai khe argument ma khainai bwle. Nwng sudu swi rwkhe simi wngya bwle. Nwng argument ma khainai. Tangwi nang. Hai diba? Abo khaiya khe bai khe wngnai ba. Argument khaina nang khe tei kaisa jaga o thanglai sinai. Jehetu chwng jorani kok salai tongma ba. Abo, abo. O jora o no, o kha rwai laimani jora o no. Tei kaisa kha rwaijaknai kok kotor achai phaikha, tongmung achaikha. Abo wngkha Lok Sabha chongbari o chwng CAB no jotono mwthaklainai, mwthaklainai CAB ta phaitung, tha phaitung, NRC khaitung, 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 CAB bai Tiprasa rok komor naikha, ayang nani teibo ha phainai kha hinwi jotono CAB no Congress o vote rilaikha de hinwi vote rilaikha. Abo baino Congress zero ni hero wngo. Hero wngo, 30% no phaio. O tongmungo se CAB no mwthak di hinai, NRC no hasteo phanang di hinai, puila jati ulo party hinai, tabuk bubagra chini Kirit Pradyot Bikram Manikya Debbarma Congress yakar kha ang Komol hinwi ano phone khai saharo. O khetre, o chemistry, bo yakar kha hwnkhe chini tamo wngnai? Bo yakar ya hwnkhe chini tamo wngkhamo? Bo yakarwi boro thangkhe hamnai? Bo boro tongkhe chanai? Nwng kisa se sana da muchung. Bo yakar ya hwnkhe tamo wngkhamo? CAB ni nang kisa sakhnai puila. Ano ro teisa muitu khe rwphi pok bwle. CAB pass khai thangkhai NRC abo nothing wng thangnai. Jotono habri se ri rwbai khe hwnkhe. Bono ekdom permanent ko seri rikha tang hila. Kebno twi kintu tabukni neta ni uskango je thangka Guwahati o Nagaland ni Chief Minister, Meghalaya ni Chief Minister, Conrad Sangma, tai nini khoroktham. Thanga. Zoramthanga. Zoramthanga, Mizoram ni Chief Minister khoroktham kintu strongly jebabe khaikha, ebong chini Home Minister Modi ni kintu sur norom wngwi kintu Amit Shah ni. Amit Shah ni sur norom wngwi kintu ma thangkha. CAB rwna phano kintu North East chini salka bai haste North East rwnani aswk sohoje borok rwglak, oro rwkha hwnkhe horo yak rwma hai wngnai. Abo kintu kendro haphang kisa sai mankha, abo kintu ta boni norom kok sathanino chwng kisa buji mankha hinwi political analyst rok jeta samani. Abo hai ta hwnkhe CAB hwnkhe tamo nwng o CAB no twi samani. CAB wngkha hwnkhe NRC samungo nangya hinwi samani. Abo khlai de man kendro sorkar CAB khai phano North East ni bagwi exempted. Acha, ang khna di hinjak tingo. West Bengal khai CAB khai ri rikha. Registration man bai khe everything. Hingkai wngkha bo rwkha Bihar o bo. Kok. North East liya ta. Aroni je mannai rok bo oro phaiphuru. Chwng Indian ni nagorik hinwi ko chini document. Citizenship chini permanent resident tongo. Chini AAA tongo hinwi phaiphuru bo Tripura ha phaiphuru nwng mana rwkhe mano. Aptam bupte aincha. Na, abo to nini cherai, ani cherai bo tabuk Bengaluru o thangkha hwnkhe khe Bengaluru o porikha, aroni engineer, doctor wngkha khe, aro business khai khe chwng bo aro business khai tong bwle. Aroni vote right odhikar chini Tripura ni lukurok bo tongo. Even abo ya chini Tiprasa rok America o bo citizenship manai tongnai tongo. Abo hai bo tongo bwle. Nwng nini Bharat borsho to nwng jodi full fledged state wngkha khe, nwng jekono jaga o nwng business khainani, chakri khainani nini odhikar tongo. Tongo. Nwng jaga painani odhikar tongo. Kintu except North East ni bagwi exempted khaikha hwnkhe phatarni phai phano o jaga o jemon nini Sixth Schedule to tongnai. Do, ani Sixth Schedule tongnai saka. Ani Sixth Schedule o, ba nini Sixth Schedule o, koita wngko pocket borok ni bang thanga do nwng naila sa, tauk sadi. 10 da, Anando Bazar. Abo to age bang, abo to age bang aro phung phai phuru la. Abo to age bangwi thang. Aro ani gusti phaio, ani jati phaio, nok tang phuru la. Nwng kasui ja mano. Nwng oro CAB exempted khai rwkha. Do Nagaland, Mizoram ni kok ta sadi. Assam ni kok ta sadi. Bong thani wngko home power borok ni no, bong borok no. Nini oro nwng le ma mano ba, ang le ma mano ba. Kanchanpur o ma mano, Gondasoro ma mano ba, nwng se sadi ano tabuk. Exempted no, chwng khuchi wngkha. Ani oro se tamo ma mano. Karon borok to oro document tukument bebak bini thani everything. Aboni bagwi no NRC khaikha hwnkhe, NRC jodi khaikha hwnkhe Tripura o, Tripura ni bagwi je NRC ni bagwi case rwnai rok, jemon bukhuk Patal Kanya, bo rwkha Article 6, 1948, Bharat bai merger agreement wngmani ya pore, nwng jachai khe di sabo Tripura nagarik, nagarik ya. NRC wngkha khe to tabuk Assam o 19 lokho borokni citizenship kwrwikha. Borok manobik odhikar se manai, borok kintu sangbidhanik odhikar maya, orthat boni citizenship kwrwi di voter tongnai. Sorkar bono manobik babe bono jodi kono kisu help khainani, chubachu rinani, kono odhikar rinani hinkhe se bo mansinai. Kintu right, vote ni right, nwng bank account khainani right, nini chakri khainani right rok to borokni kwmai thangkha ble. Eka nwng Kanchanpur o bangwi phano tongkha, Dasda o bangwi phano tongkha, Twidu o bangwi phano tongkha. Tongmung no NRC wngkha hwnkhe to borok oro citizenship kwrwi, borok oro kuno right se kwrwi hwnkhe borok haino de eri mano. Dogan bwda ri maya. Dogan to ri mannai. Berma bwda phali maya. Berma to phali mannai. Mwkhwtwng bwda phali maya. Kok manan ble hwnkhe paichanai to norok. Chwng Tiprasa kung phe, bukung bara. Chaklak da. Hai khe lom khaile nwng tang phaila. Norok khe phali maya joto Tiprasa rok tabo berman phalai tongkha ble. Mandai rogo joto Tiprasa rok tabo Tiprasa rok phalkhe mandai yo abo to nini pocket ni sing phal ble. Bong pocket le nwng tam manai ba, ma mano. Bong pocket o nwng ma mano abo se sade. Boron pocket to, boron pocket o ma khainai ta no. Environment nono khairiya. Khairiya nono. Nwng uswkang nwng thangkha bla sa berma phalnai jing mano. Nwng kok Tipra wai khe. Abono iko ilis a phalnani bagwi phalna riya wngkha. Kaplaikha, kaplaikha, kokonglaikha, chwng nukha, chwng tisakha, phunukha, abono twi ma achokha kaisa MLA, khoroksa MLA phaiwi somosya somadhan borokno achok rwdi, obono fight. Kintu ilis ato Tiprasa simi paiya ble. Wansa rok borokni, borok wansa si borokni paikugo. Acha do, koi bosor nwng fight khaina sa kok, tini se Komol Koloi kok Tripura tongwi. Komol Koloi bwsla nwng hai bethe yang phurula. Koi bosor khainai nwng fight? Oro dugan rwi thanani tam khainai, bwswk khainai nwng? Na, constitutional right ba chini safeguard ni bagwi je fight to ageni se nwng, age wngmani se tabo kom dongjak na besi dongjak? TUJS khaimani se kom dongjak na tabo besi wngkha? TUJS Sixth Schedule sanphuru khorok bwswk thwikha, norok IPFT rok ongko khailai phuru, TUJS rok Sixth Schedule sanphuru oro Agartala o 23 August hai bo bujakha. Rephregwi laharo. Na wngkha. Ain omanno andolon no kisa police bai bujakha, kintu public bai bujakmani ghotona to kwrwi khuna. Kwrwi khu. Kintu choba to ageni se tor khana ble. Agami dino choba torya Tiprasa tei sisai phaiya, aboni tamo guarantee tong? Khwnadi. Guarantee, guarantee ya. Nwng jephuru point 10, percentage 10 hwnkhe nwng tei maliya, handicap. Tabuk o jora lai thangnai kintu. Na, na, aboni bagwino chwng 19% o si tongo hwnwi bukhuk Patal Koina. Sak, nijini sak baithangno sacrifice khaiwi, saichungno khanai khengwi sara prithibi guri tongo. Abo ki bo, abo ki chini dophani kaisa chatiya da ek? Acha, romdi, bini abono ang oppose khaiya do, ang nono bar bar sao. Abo hai khe nwng fundamental right, borok voter adhikar kwmai thang sukha hwnkhe ang Tipraland sana nangliya bwle, alada state. Yakhai rwng ta. Ang bo agi nani. Tabuk hwnkhe, tabuk khe tahaino hai chwng ta kisa pogwi thanglaikha. Chwng lamani, rel lamani track ongkhar thanglaikha. Swngmani hwnkhe teibo bubagra. Bubagra phai tong, aro tongwi tongkhe bwswk Tiprasarokni hamkhamo. Tabuk kiphilwi phaikha hwnkhe khe bwswk ham, bo jaga thangkha khe hamsuknai tamni? Actually, ang obo khai kisa openly khaina sana muchungya o bepar no, ani mentality no ang obo karon awai wng thangma hai wng ta. Ang obono bo tam khai hwnkhe ham, bo twi khe ang uansukmani ta. Abo budoi saida chano chai ang uansuk ta. Acha. Nwng wngya khe ha ba na phano ano uttor rwdi, ang sawano. Na nwng de sanai sadi. Bo to ang hinai INPT ni 50% jodi assembly seat san thani o, inner line permit san thani o, ADC mul power san thani o jodi bo hapkha hwnkhe nwng chwda sajak ha bana? Khwnari do. Bo hapkha hwnkhe chana chaya bo ma uansuknai. Abo boni uansuk thani se. Ang bono chao chaya hinwi ang tabuk sakha hwnkhe abo chai thangkhai, chaya wngkhai. Kaja abono ang final main abo decision. Nwng se bahai khe assessment khai. Mane oro hwnkhe to chanai, oro khe chaya. Tabuk to iye de yakar kha, yakar ya baksa abo bo clear ya. Phiya chwng sai mankha bo tei Congress o kiphil liya. Hwnkhe tabuk bubagra hisabe, hani bubagra hisabe khoroksano tongjak su. Bo tamo khai khe Tiprasarokni bukur swlaijaknai, Tiprasarok yogwi man, boni duty se bo bahai wngthai. Bo to 244 ebo sani pikhe blala. Abo to more power ni slai teisa kotor kuk. Teisa kotor. Aro chief minister tongo. Chief minister. Kintu home minister kwrwi, finance kwrwi, land kwrwi. Abo jemon Meghalaya o 69 no mama hai. Tokta. Hwnkhe nwng hain se wngle ang khe ba final o thangni hin tang ba. Statehood o. Statehood o thangni. Statehood government, union government lekhe non union territory jora pham phaigra di. Oro to compromising demand. Bui o NRC, NRC ang thangya. Oro compromising demand. Nwng tubui phaikya kintu. Uansuk di Komol Koloi ano nogo hap rwkha. Takhai nwng ono kutul siting khe tong lak bwle. Nwng ano chana bo jaga rwkha. Nok gati bo bagwi rwkha. Joto bagwi rwkha. Nwng ma kutul sini hintu sugya. Nwng bo tubu thini dai tong bwle. Nwng sani narwkya da? Nini nokho thagusong. Jephuru Gobindo Ballabh Pantho nono rohori rwphuru. Rohoya da? Nwng tam sani narwkla? Tongni ma tongnai ano oro tos tongde, tos tongde, nok kwrwino nok rwdi, ha? Lama gerok lai. Prai lakh khanek borok ang to achaiya kho. Kintu je sanai to salang bwle. Nipen babu 13 din na bwswk din onoson tongwi, nwng wngya da? Bokhai, bokhai nwng tong sidi hwnba tangwi nwng rwkhlai kok. Kintu borok bo tau kaisa bo agree khaiya bwle. O je dopha kwbang rok, NRC no bo gosiya, statehood no bo gosiya, autonomous state bo gosiya, gosima se kwrwi bwle. ADC ni se gosiya wngnai. Gosiya wngkha. Hwnkhe Ashok Babu saka, Sixth Schedule wngkha hwnkhe rokto gonga boya debo bo hwnkhe bwle Ashok Bhattacharya. Bo gosiliya bwle. Kintu Indira Gandhi wansugwi babi se omono hai khe kwlang bwle. Khe tau phano oroni dopha kwbang rok kunu mungsa dabi gosiya. Nwng Roman script bai Kokborok khai tei kaisa bai nono phwnangwi rwnai. Phwnangma se tongsi bwle nwng bai nwng. Bo jaga obo golot naila. Kunu phaiching yakho. Tring bo dui banglai tongkha. Dolsa tamse Buisak, dolsa khe ko, prai January, ko tamse kamo Pus masa, December kwlaio. Aro bo ahai wnglai tongkha. O bo jaga chwng kha baksa khuk baksa wngba. Wngkhola, ano mugilisa kaisa neta sahoro. Nwng amo tamo hwnwi. Norok khai sanwi tongkha statehood. Tai dolsa khai sanwi tongkha more power. Tai dolsa khai sanwi tongkha autonomous state. Government of India tamno rwnai hinwi swng hoblano. Norok o Gurkhaland rok khai wngmaya diba? Aro Gurkhaland CPM borok bo statehood sano Gurkhaland. Joto Gurkha rok no sano. Statehood sano. Khe nok khai tamo wnglai tongo, Bodoland rok bo sano. Nwng khai, nong khai tamo wng khlai kha, nong Tiprasa rok khai. Wanajak bwle. Wanajago. Hinkhe abono bubagra boro tongkha khe as a, bono to bui jotono respect rwo, sonman khaio, His Highness. Bono jotono bwkha bai thwi kwrwnglaijak hwnwi sawi bo, boni bukhuk twi khuk khengmani bisingtwi chwng khanai bo tongo, dophano hamjakmani, dophani bagwi khakla bo thwimani, dophani bagwi mokol mukti khiklaimani, dophani bagwi tabuk achothai yakarnai, dophani bagwi Congress o tongkhe bo sonman je tongthai, national level man, abono se bo yakarwi dophani bagwi phai hinkhe bono chwng nwng Aghore Debbarma bo jaga tonna muchung. Acha, bo Congress o tongtwtwi statehood sani miya da kok. Nwng Madam Gandhi sadi, nwng Madam Gandhi president tongphuru Manmohan Singh ji Prime Minister tongo Telangana ri rikha. Ang Congress ni kaisa president sananle tamo opra. Ani Tiprasa no mwthangna bagwi. Ang Congress jakaya ta. Khe ang ma sannai. Bono convince khaina se nang bwle bo. Na, na, ang a jagao ang tei kaisa sana muchungma hinkhe bo CAB bondo khaidi, NRC ma khainai, NRC case khaimani puila jati ulo party hinma bai se Congress ni achukthai yakardi, hai hwnkhe case withdraw khaidi hinjaka Congress ni kuchuk bono je pod rinai a pod ni adhikari rok bai hinkhe bo Congress o abo sani bo bai khe tongmanai se. Koda sakana, Sonia ji de sakana, bono yakardi hinwi. Chwng jeta saimanmani khe National Secretary ni level ni. Hwnkhe bo bai tok khaidi. Tamo oporad khaio bo hinwi. Ang just zero. Tok, ang je saimanmani mane argument wngkha, tok wngkha, tok wngwi argument wngwi poronto aboni kunu suraha kwrwi. Phorle boni final decision hinwi se chwng saimanmani aswk jora. Hwnkhe bo final decision wngwi more power o tongya boi, tamsing 244A o tongya boi, direct statehood sanwi aro chief minister wngkha ta bo. Bo mungya kamio thang rajdhani swnam bono koita rajbari khaina khaito ta. Ei, abono ang nini thani sina muchungmani, bubagra jodi tabuk statehood power jodi san phaikha hinkhe, IPFT da hapna nang na kubuni regional party da khainai na bahai khe sannai bo? Ta IPFT neta rok kok salai di. Kok. Bo tumung abo already wngkha bo wngjak, tamse recognition wngjak. Kok salai di. Thangwi statehood no ang strong khlai sinai Phona babu. Tamo hin nwng? Hindi, sadi. Hwnkhe khaina nangliya bwle. Ar borok accept khai khe nwng kwtal khaidi, formation khaidi. Statehood nango hwnwi jotono chap di. Tam phai wngbai rajan logi phainai. Phada phainai lukurok. Tam phai wngnai ba phainai. Phainai ang ani wngkha tongo. Kintu 244A bai khe bo phai phano oro teisa jori thanai. O wngkha usar sama jori jori klai thangkha mani. Baksa khe sao ano, takhuk okra. Baksa khe sao, bo jehetu tabo NRC ni case file khaijak kha, NRC ni case nai sak jara 244A bo sani tongnai NRC ni jodi samung wngya hwnkhe bo aphuru hwnkhe nini je sanmung no abono twi jodi choba khaikha, khainani je nasing tong hairok bo baksa wansuk abono khe sato ta khulugwi. Bo khuluk sato yes, ang NRC jora naisingnai, after NRC ni result ma molo, ang oro stepping nanai hinwi sadi. Khula mene, paikha ble. Hwnkhe public bisa chanai, kwcharmani kok, kok kwcharma tongo, kok kwchar ta. Keno chwng khai to aro kwrwi jaba ang NRC o kwrwi ba, mane ang bono oppose khaiya, hai phano chwng jehetu statehood san tongo, aro le chwng, aro no khe kutui lata. Kintu tabuk sak jora bubagra je samung khai tongkha, je step nai tongkha, nwng khe tamo hin positive de negative de bo hai? Ang bono negative nai ba, positive no nukta. Negative to hwna kok ya. Taibo positive dopha no phiyok sonani samung tangkha khe? Tai positive nai ta. Abo khe nini o statehood aro thangkha. Chajak ta. Chajak ta. Nini chajak ma se abo. Abo ang chajak, ang personal views. Personal views. Ar ang khe, ang mane baksa baksa khe sao bubagra thinango bo jaga thangnai lukurok, mane lukurok bobono chajak, lukurok chajak twi de thangnai na bubagra hai wngdi, bubagra kunu kunu jaga o khe chwng nugo bubagra kunu politics bai tongnai bo dophani kuchuk level o tongnai, hoitoba kaisa mothano bo phan rwi tongnai, obo hai rok bo kok kwchao, abo hai hwnkhe le. Rwi mano advisor hisabe, bo to raja se hwnkhe ba. Phan rwi mano abtwi. Manipur ni Manipur sable. Bo direct Congress president wngyawi raja hisabe tongkhai se, buino advice rwkhai se chakhum bla, hai se bo sanai tong bla. Bo advice rwi tong mano. Hingke baksa khe, baksa baksa khe chwng nugwi tongo, NPP rogo bubagrano tlang phaikhe khe chao, baksa khe sao, hai khe sao, kwtal khe jara regional party rok, kwtal khe khaikhe hingke mane, khaikhe khe chao. Finally, nwng hingke bo hai khe sajak, NPP rok, mane chini North Eastern region ni je National Party hinwi phaima rok, abo rok hingke bo bahai. NPP phaikha ble ang bai bo kok salaikha ble. Korna Sangmani dol. Saka ang borno, ani chini naharmung to statehood. Norok tumung abono endorse khaikhe chwng norok bai tongo. Borok tamo hin? Kuno reply rwlangya ble. Kuno wngkha khaiya ble. NPP rok. Ebong o NEIDP bo. North East Indian Development Party, borok bo phaikha, borok bai kok salaikha, ang thabo thangkha Imphal o. Saka bongno, chwng to nong condition, chini condition phelaijak. Nok to oro BJP phaibo norok, Congress phaibo norok, regional party phaibo norok, chwng to aro hai wngthaka. Chwng abono statehood masa norok endorse khaidi, reply kwrwi ble. Paithago tei kaisa swngmung swngsinai, abo wngkhe bubagra, ha bubagra, wansani bo bubagra, thuruksani bo bubagra, thuruksa rok bo haino rajbari o habwi borokni namaz poreo. Wansarok bo kormochari aswk din tongmani. Bubagra to joto nini bubagra. A bubagra tabuk chini nuyungma chini rajbari rokno Agartala o khiklaiwi ADC amchaino se nwng statehood sanwi thangsinai hinkhe oro, mane abono twi taisa kwtal khe chemistry, abono twi kwtal khe communal, tomunal hai rok hinwi de kwtal khe violence amo hai rok le kunu possibility to tong. Khwnadi. Far sighted kok ni samung. Mahabharat ni juddho phuru Arjun bini jetha, bini thagu songno, bini dara song nugwi badukhung yakai dirkha. Ang khaya. Joto ani bahan bwthwi mangse. Kokliya ble bo. Ang abo ko Sanskrit pori bukha. Ulo Krishna bono tungphla rwkha le. Drupadi no prokasyo wngkha o lengti khaiphuru, ri khengphuru nini a gusti rok tang phai tong hwnwi. Bhimno twi kochok riphuru a gusti, nini gusti rok tang nokno joto jatu griho tang khamu. Mumni nogo goni tamo se bono, Kokborok tamo se kha. Gini nogo muthurwi phuru butharnai phuru nini gusti rok tang phai tong hwnkha ble. Abo se bo sahos phai ble. Nini oro bo nwng thainsi, you are already dead, se wng thang khai nwng le tang khai tongna ba. Nwng to yak kwbak tong maliya ble. Hwnkhe yak kwbak kha mane kwbak kha nwng tabo ani o rajbari, rajbari motom si kap tong liya. Nini rajbari ni uttor dokhin nai di. Ani o Gul Bazar, ani aro nini aro condition nai di. Mane nono jephuru Sixth Schedule thangphuru, aphuru no o Sixth Schedule thangnai rok wansukha na, obo tei wngliya. Chwng chini chwng mangsina. Aro Aroni vision no se wansuk di, tauni vision ya, abo to tauk sanai no. Hingke nwng jara sanai ulta sanda khe ta nwng Sixth Schedule san chala. Amo taising sakal sa, hingke madam gani sana nangmala. Refugee problem solve khaidi. Ani status tu dorkar kwrwi, ari Sixth Schedule tu dorkar kwrwi. Tang nwng obo joto se nuyungma, hayungma nini Udaipur nuyungma thangnaila, kwbai, nini Nirmohol, abo to tau Rudra Sagar sing klai bung slai tongo le. Nini twima, twisani bung slai tongo. Abo Manik Babu swlai klangkha. Bono kam naiya, Tiprasa to kobor. Ikoro nini Rajbari ni dokhino sabono tong, Master Surjo Sen. Khudiram Bose sabo abo, nini nogo se kathwi phaikha ble. Tobse nwng sai to ani hano ang tam baknai, nwng malik ya. Jephuru 1949 salo nwng haphuru obo India ni ha. Nwng ta hwnwi Komol Koloi ang ogo ta hwnwi obo ani ha hwnwi. Obo Indian ni ha, mo Bharat. Tak bo Jammu Kashmir, Ladakh no se nahanani tongo. Kok. Tak 270 sebai khe rakha. Saibiya powerful wngkhai oroni iko je CAB no dorkar nangya hwnwi nor komor khai tamo khai tang hai jana. Nor komor thangya ani tamo tong. Aptim le tau ba Tripura ba. Tiprasa komor thangba ani kun ya hwnwi tong le India government khe non protection kham le. Abki chwng thangwi sana nango, buma buphano bwsarok kabui da manwi san. Do, hwnkhe ang nono statehood rwse rwya hwnkhe tamo wngnai do? Nono ang Tipraland rwse rwya hwnkhe tamo wngnai? Ani phan tongo. Aphuru tamo wngnai sa? CAB ni se hai khaimani hwnkhe to nwng Tipraland no ang rwya ta. Aphuru nwng nini wngko siklarok movement no mangkhonai ta nwng. Movement khaikhai. Age bo ongkha laikha bla. Age bo silai twi laikha. Silai twi mani wngko wrong. Wrong ya, silai twi phuru da Bijoy ni uttor phainai. Da Bijoy no Rajiv bai ko chukti wng phuru bono Union Territory hadika. Nwng aro saiphikhe chini han tam bangnai. Nini wrong ya da, nwng tangwi silai thangta nini sadin Tripura manai hai da, nwng sala. Ang tinta assembly seat twi phaikha. Tinta o nini tamo minority wngko. Tam sika mono? Chorilam. Chorilam. Aro 38% tam khinche na. Ramchandra Ghat. Ramchandra Ghat, ya, wngko se Pramod Nagar. Pramod Nagar. Hingkai wngko Shanti Bazar. Shanti Bazar. Aro ni 38% tam khinla. Ang ogur vote bwsana khai sabo majority. Apse ma wansuk mla sa. Majority vote ya khinung pass khaino. Do Tiprasa no bwsa khe ST. Nwng majority tai 10 ta man hwnkhe nwng tang khaila. Chini Mohanpur kha. Majority sabo bong borok. Tam wngnai. Deputy khainani ki scope tong tong khai ta. Sab mana khai. Khaidi. Mane gurogwi kitingwi oro oro thango. O jaga jaga thango. Hwnkhe Sixth Schedule thanmani se wrong. Side di Sixth Schedule swbai rwdi hinwi. Hai se thana nang tong si bwlasa. Kwmai se thang si tong khe. Ha, hai se thang si bwle nomna ba. Karon nwng je, mane, ang samani hinkhe phan jehetu tongo, ang riya hinkhe manobik dristikonne jodi Tiprasarokni real ground tamo wng, abo nai jodi Modi haphang ba Amit Shah songni haphang jodi riya hinkhe, khe tabo to mwthangnai bo borok, butharnai bo borok wng tongkha. Kintu a jagao direct communication wngnani chini Tiprasarokni bisingo kebo sujug kwrwi wng tongkha. Ek. Tongo. A tongnai rok di tam khai khlaiya ta, khlaiya ta. Bong bepar abo ang khai abono tongo kwrwng ya. Tongmungno phan khaiwi nini Tipraland no bo riya. Ang CAB bo tubunai, NRC bo riya. Hwnkhe Tiprasarok paijak bwle. Abo to paisinai no. Karon oro wngkha, oro wngkha wngko se, Mongolian bai Aryan ni wngko factor tongo oro. Mongolian no borok jaino khaiya. Bukung batarokno nainai mani. Kintu khaiya wnglak khainai. Karon nwng Bharat ni constitutional right sano nwng. Article 3. Article no total amendment khai nwng, nwng Article 3 tai amendment khai maliya ble. Statehood, creation of statehood ni to tai amendment khai maliya ble. Abo to kwtal kwtal khai thang, jemon nokni tabuk Gurkhaland no swkang nungmani kisa, kisa consideration tongo borok. Hingke Vidarbha. Kwbangma rajyo tabuk borokni ekta wngkha tongo. Khlainani mentality tongo. O sujugo chwng khlainani, karon wansarokno bo chwng mane sentimental kok sayawi netarok, public rok, tamse refugee go back to back hinyawi borokno actually salo chwng raja narwkmani, tamse kamo Raipur dangao. Thuruksa rwi swprakjakmani, narwkmani, 46 salo Noakhali rayoto borokno butharmani, chwng narwkmani Maharaja, abono sai borokno chwng mental o wngkha ma khainai, abedon ma khainai. Tamo sanai? Nokni bipod phuru chwng nokno jaga rwkha. Tau chwng bipod. Tam sannai nwng tabuk? Nwng chwngno wngkho di, chini phasingo norok saono bodi sorkare chwng je dabi khaimano, norok moral support rwdi. Ma sanai nwng. Tamo dabi abo? Statehood. Abo ma sanai, abo chwng proyojon tagidi ma sanchibo. Norokni chini Sixth Schedule area no chwng power naio. Hinkhe ba statehood abo bo jodi constitutional right, constitutional demand hinkhe NRC bo haino constitutional demand. Ang sakha ble nini constitutional demand NRC, India government agree kha, okay. Chwng yakai rinai. Nwng to tabuk wngko statehood sanma to noini simi san phaima ble na. Sante, sante, sante tini aswk jora sanwi tongkho. Ya, bo to sainya tongmaya ble bo. Bini to bo naharmung kaisa sanwi tongo. Nga nwng NRC wngte wngte je bwswk nangnai ta. Nini abo mankhai paikha. Tumung rohori ribaikhe ang tai tam tongsa nangya ta. Hingke belai kheno hambai takhuk okra Aghore Debbarma, belai kheno bo, tamo hinai emotional, belai kheno chini dophani kok sao. Ar bo bai jephru phano ang ma kok salaio, belai kheno kok ma tanlaio. Hingke phiyaba lukurok no norok sina muchungmani, norok obo hai, obo hai. Ano norok WhatsApp twi, Facebook twi, phone twi, SMS twi norok ano proshno rohoro. Takhuk okra Aghore Debbarma no tei se swngdi, bo bai nwng achuk laidi, nini jorani kok pandao no chwng naio, belai kheno chajago. A jaga rogo nwng obo hai, obo hai proshno rok swngkha khe, obo hai, obo hai bono swngkha khe chwng belai kheno chajaknai. Ang kha khaio maximum norok swngmani question rokno ang bono swngwi mankha na, answer bo bo rwkha na. Lama koro phano ang bono teisa haini hai a track rogo twi phai phikha, bono twi phaimani chesta khaikha phiya. Ang kha khaio norok chini o jorani kok pandano naibai, nai jotono dopha hoda bo jaga tong jora, tabukni jorao, o jorao, o jorani kok pandani bisingtwi sai manbai khna hinwi. Khe norokno nai tongmani bagwi hambai, chini takhuk okrano bo haini hai hambai. Hambai. Jotono khulumkha, nai tongdi chini jorani kok panda, obo hai kheno chwng teibo kaham kaham kok salaimani chini dophani lukurokni hodani bekengrok bai chwng kok salainai nangmani kok tei dopha hodani jwngjalrokno twi tabukni jorani kokrokno twi. Khulumkha, nai tongdi Kok Tripura.